pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kakanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates dziko kwambiri. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda. Madzulo wano yangu kwana kumene 3 minutes past 6 Central African time. Whether you are in Malawi and around the world, tikulandireni programu hii ndi amphamvu kwambiri. Yes. Sio ichi bwana ya. Kupanda kusamala ikozo kutentha. Ndipo yatentha wanthu programu. Fumbisi mwini waka kuti weyo udikirira na usiva kuti ndiye atentha. Nobody wone yo itentha ndani. Koma zona akamira chanayo nduna zachoka tuje ndi programu mwe. Ena asakidwa ndi programu mwe. Zona de. Policies za sintha ndi programu mwe. Zona de. Si programu mwe masewera. Mfumu. Wasa kwegesa. Ndinakumana by the way ndinakumana ndi bishop wina archbishop wakatolika atosati zanu mapatsana vano za kuli mabishop yeni kuli mabishop yeni ndio ankalira ubishop pamuzi wa ndani ndomwewo ndakutosati zanu mapatsana vano osati zanu mapatsana vano ndia manena kuti program icha tima ionera ndipo ine ndikakhala kuti ndizochitika 6 koloko ndimawuza kuti tikumane 7 koloko. Yes. And I think inuso makumana ndi yes. Bishop wena kuti simunena kuti program yalephereka bwanji you're taking us for granted. Ife timakati kuthamangira kuti tikamve noma kuzonzoda. Ife tima nthawi zonse we are humbled bazimene zozo chifukwa kuti nziko munomo muli zinthu zosokoneza zambiri. To imagine kuti anthu ena akamasunga nthawi inache kuti amve kuti kudziko kuno kuli zotani kuzera mwa ife ndi kutilemekeza kwakukulu. Ni confidence yayi kuli mama and ife sitimazitenga mwachizolowezi. Chifukwa kuti mabwera pano pana feso takonzeka bwino ni nkhani zotyakuka zakupsya bwino. Yes. This week interestingly nali malo ena ndi maneta nde anyamata ena anabwera DPP. Okay. Nda kunena kuti ife program ija timayidalira kwambiri. Ngakhale ife tili mboma kwatifuna kuti muziyankhulabe. Chifukwa maziwa asogoleriwa ankhalanso kuti palibe amene akukhala ngati pena paka kumawunikira kuti sizikwenda iyi nde tuononga. If we don't want to repeat my mistakes akale aja ndiye zinandisangalatsa kunena kuti kalelicha mwina anthu akuchipani tekeze ngati kwa MCP they would look at mwina program ngati nkumanena kuti mukulakwisa mukuchita attack aboma. Koma I thought it was good kuona ma supporters at DPP amene nacheza nawo akumanena kuti yayi tapitiriza muzipanga zimenezi because we want sanity. Kuonesa kuti anthu okhala ngati kaganizidwe ka Malawi muno kakusintha. People are beginning to mature and realize kuti ingakhale chikupani umachikonda asogoleri they need to be in check. Amayenera kuti wina wake azawunikira nkumana kuti apene pomkwendesa mlanji. Antimati tikayankhula nkhanicha kuseli kuti amamva. Apiri mu Banda market. Mumakatenga bezinthu. Mumakatenga bezinthu. Amandiuza. Mumakatenga bezinthu mdzina lathu. Ndamandiuza kuti. Mukumva kuti? Nangani. Kodi ndilero ndisande sulo napita. Nadusa. Ndema anakupatsani mapapa yathu mene. Anandipasa ujenti matijani masala. So anyway, musokoneza nkhani. I wanted to tell you zira people munipoponyesa. Anda kuti do you know kuti amafuna kulimbikisa kuti iwo amakhamu isika munja koma mafandi nene kuti program ikakhala ngati imeneyi kuti because IMCP ena amadana nayo program. True. Ena amatiuzaso kumbali. Zachacha tinkana. Amatiuzaso kumbali kuti anyamata ili musamvere anthu. Ndikuwa tinali limodzi titapita I don't know if we the classic example that comes to my mind nthawi imene malemu SKC anatisiya. Ndiye timapita ku area 12. I think tinali limodzi. Ndiye ife tinachita paki kumusi kuja. Ndiye ndakumana ndi anyamata uoneka woopsa ndithu. You remember? No, ife ndipajamuna tisiya ko. Onda kuseni kule. Inu munali timu ali. Ndinandi kafe maulidi. Nandi kafe. Ndiye tikushoka kusiwa kuja kuti tipite ku galimoto. Ndiye ndakumana ndi minibus bongo ya MCP. Koma ambiri amayenda pasi. Minibus munali modzi amene amayendetsa. Ndiye nawo chigulu. Koma anyamata azito. Ndiye wina anayamba kuti Brian Banda kuchanduyo. Ndiye wina ano pomwepo ananena kuti ayakulaku anthu awawa tamatira nkhulira. You can see a typical example. Oka
iwe banda iwe utsiti samala nde wina anachita kumugwira ayi musapange chonchoyi anthu awawa akungogwira ntchito yawo anamatira nkulira pakuyenera ena adzira nkula zawo sakuluakuluwa musakhanga zimene zikulakwika kuchipani kwathuku simukuziona so ndimakufanira kuti even ku DPP ko ena akhoza kuyikonda program iyi ena akhoza kudana nayo inu sawa DPP amakuzeni kuti chaya yes yeah amari chaya akuti atipweteka tanse chimanga amari atitengwa chimanga utsika ukapweteka kwambiri ukapweteka ndani alimene amada chimanga chambiri atipipio akuti nangasi tinagula fertilizer pa mtengo odula tinagula zipangizo zolimira modula ndiye panopo chimanga chasika ndiye feso tikagulisa pa 50,000 and yet cost ya production was very high muti tipange bwanji ndi akuti wina akunena kuti ine mpaka ndinapita kwa dokotala kukandiyeza nthupimu aundiuza kuti amwene muli bwino bwino kuti ayi ine sindili bwino ine dokotala ndineyo ndikuuza muli bwino akuti ine sindili bwino ndimakanika kukhona ndimangozungulira koma chimanga chikanatsika kumenepo sindingani yabwino bwino ningani yabwino kutengera kuti iwe ndi ndani kwaogula ningani yabwino chifukwa tikufuna chifike 20 chimanga tikufuna wa munthu ogula akusangalala chaya banda chaya wa mulimi mumpweteka kwambiri because mulimiyo kuti achite produce 50 kg back zimene zidalowa kuti achite produce 50 kg back ndikumanira mitengo imene yoyo amfumu tukhanga kuti tikugwira nkhiko koma nanga sintha imene amati boma lufuna kugula chimanga ku Zambia anthu chimanga sanafuna kugulitsa mdzikomo ndi pakena kuti tikambirane bwinobwino osamanyanyala ndisera na yesa boma linanya alinawo matuta akuolera mphaka ukalonga ati ukazinga ora ngatulusa kuti zedi ndisera nayeso ayifanye ngati mukamba mosalongosoka ife ogula kufuna afike 20 mukazinga chimenecho mukazinga chimene tizikambirana tirakuza ndikulitseni chimanga tirakuza ndikulitseni chimanga mwana ya chimanga tilibe muno tizikambirana ndiye mkulukuta mwana kuti asiyeni Zambia osamanyanyala tizikambirana kwa Malawi zafuta ndikombiri nkhani zathu zalero amfumu nkhani zathu mosunga nthawi zilipo zinayi nkhani yoyamba tikunena kuti anduna ona za malo achimwemwe achipungu akunena kuti malo onse amene anapezeka mu njira yosavomerezeka chimene machitika ndikuti anthu ena ndithu muzipani mwa amatha malanda malo anthu ndalanda ena mpano amagulitsana nde paliso anthu ena amene amangopeza malo ati ndatola malo sumatola ayi amene anapeza malo anti malo ndi achinyengo alibe kalata zovomerezeka kuti ndenaka malo adapasidwa ndithu masiku 14 kuyambira pachiwiri nde ndimafuna ndiwerengere kuti 14 days imene ikuthaliti kuti akabweze mwaokha akuwapempha kuti akabweze mwaokha apo ayi pakadusa masiku 14 boma litenga malo aja ndi mphamvu pogwiritsa ntchito lamulo anthu ngati pali anthu amene audziwa kuti malo awa ndi awa adayenda mwachinyengo kapena malo awa zidakhala bwanji akanene kunduna ona za malo chifukwa chokuti kunduna ona za maloko mulankhula mwawo achipungu adavomereza kuti kuli katangale opsa kunkhani za malozi ndamana kuti kunduna kwanga kuli mavuto akatangale tufuna kuti kumene kuku titsukeko ndicholinga chokuti malo ayambe kwenda bwino so mwachidule tukambirana nkhani imene yoyo 14 days ultimatum imene apereka Ministry of Land kwa anthu amene ali ndi malo osavomerezeka simunapeze bwinobwino bwezani otherwise boma lilanda kuti liyendese bwinobwino nkhani yachiwiri kutamangidwa aching'oma a Ezekiel Ching'oma amene ali nduna yoona za chitetezo cha nziko kwa MCP adachita msonkhano watu lankhani kumene adalankhula nkudandaula kuti ayi mukumati manga osatiuza zifukwa zimene mukuti mangira ayi izi zimalankhulidwa kutsatira kumangidwa kwa achimwendo afitumbiko mumba ajeseka bwira ndi aching'oma ndefuna timve kuti akuluakulu MCP amadandaula zotani nanga nkhani zimene zikuyenda bwanji nkhani yachitatu ndi nkhani ya mankhwala anthu amene amagwisa ntchito mankhwala osiyanasiyana kumadandaula kuti amati akapita mitengo ya mankhwala ingopita nasintha kuti chikuchitika ndi chani komanso katundu amene amachokera kunja kuti why is it that mitengo yake sonaso sikukhazikika pamene zina zonse zikuoneka ngati zikukhazikika tifunanso tiunike kuti nkhani zimenezo zikuyenda bwanji yomalizira ndi nkhani imene tikunena kuti kodi inu akuluakulu achipani mukamalankhula muzisamala mlomo ulankhula ndithu mazindikira kuti kodi ndikuyenda bwanji imene ndikuyendera papamu ikafika bwanji
nkhani tikambasula bwinobwino chilipo chachitika chipo chasisa zaye kuti njovu mchoke mnyanga chifukwa muno sitikhala chete nkhani ikachitika ya mfumu we don't mind kuti ndi ndani wayankhula akangati atayankhula tidayankhula ma tidanyamula futi zathu zikulu kweche a vice president ulendo waku UK ndalama za kufotokoza bwinobwino tidayankhula pano ajihana Najihana akasimaya matilu so mafala isungire kuti tinene mene kumwana ajihana kuti kuphalombe kwa yankhula bwanji ndetufuna tibwere pano tiunike kuti ajihana kuti chani tizive bwanji zimene zizajihana mukuti chani so imene yonse tufuna tikambirane chakusunga nthawi yoyamba imati yamalo mukuimvetsa bwanji kapena tiyambe tiyambe sereze acha baba unalikira nali basi naona baba basi sereze akazingana ichi mangati kali ajimanga ya tatu iya mukasiba mulimba panga ngati yatenti mbele sereze akutipatsira program iyi nzulo buno ndi a series enterprise program ya the hot current tiyambe ndinu nkhani ya maloyi ikuyenda bwanji nkhani ya malo posataya nthawi amene asankhidwa kukhala nduna ya zamalo achimwemwe chipungu poyamba pajanali ku Ministry of Defense anayankhula ndi chimomveka bwino makosana ine sindiwopa munthu ngati munatenga malo munjira ya chinyengo posasatira ndondomeko yabwino ya boma achipungu ndawo aseda inali high level mwayo loko nduna ya mafumu BNP awo homeland amukito ndi inali chimene yoyo and onsewo ni ma stakeholders mungani ya makambani amalonda amene ali pakati aseda okay iwate maso seda iwate ma ayiwalitsa akuti makosana malowa mukabweze nkhani yayikulu nditi imene ndiyoyo iwo avomera kunati kumeneko kumachitika ziphuphu kuti kunduna kumeneko pali zinthu zambiri zofunika kuti zikonzedwe andi ineyo chimene ndinganene choyamikira komanso choyamikira kunena kuti sanapite wokha press conference apita ndi ma stakeholders chifukwa to zinthu zina sumapanga nduna umodzi umafunika kuti ugwire ntchito ndi ma ministries anzako ndipo Ministry of Homeland Security komanso ku local government anapitanso ndi ashadi analiko mkulu komanso mlembi wankulu Dr. Sada Said ndiyamikire chifukwa cha kugwira ntchito limodzi ndi anzawo taonapo maunduna ena akumakhala ndi zolinga zabwino koma kulephera implementation for nduna zina zimaona kuti timuone kuti apanga bwanji pali malephera chachiwiri mafuna kunena nchonena kuti ndasangalala kuti avomera kuti kuli vuto kukonza vuto kumayambira pamene mwavomera kunena kuti we have a problem koma kuvomerako is not enough Mr. Minister ifeyo tikupasa benefit of doubt tuone kuti after 14 days muchita chiyani moti after 14 days tikhala ndithu ndatulankhani athu all over the country kuona kuti kodi zimene ananenazi zachitika kapena ayi tizabweranso pano ndikuzanena kuti tikuombera m'manja kuti zatheka kapena ngati sizinachitike tizanenanso kuti ayi so zomango yankhulazi ayi anthu afuna action but otherwise tinene pano kuti dziko limakhala ngati nda ena ake Malawi muno ngati ena afe we are not part of this country alipo ena ali ndi malo 5 10 15 Malawi muno alipo ena amene ngakhale kuti apeze plot ya imodzi amakanika ngakhale malo opangira business amakanika pomwe ena amachita kuphangira ndipo kawiri mukati muone zimalowa kumbali ya ndali anthu amagwiritsa ntchito kuzipanisi maka akakhala kuti alowa mboma muti chipani china chija chachoka chija ana anyamata awo nthawi imene chinali ngati nthawi ya mgodi wawo amavuta amapasana malo ndi zina zotero panonso alipo ena wa TPP amene akuthamanga nkunena kuti atenge migodi atenge malo ndi zina zoterozo chimene akunena achipungu nchonena kuti tiye ndikambakamba nkhani ya malo we should forget about our political biases tione dzikoli ngati dziko lathu ife ngati Amalawi ndipo ine ndikuchita na assure a minister kunena kuti mukangopanga clean kumeneko zina lanu taikaniswa na minister taone if you are going to manage to handle this zina lanu zalembedwa mabuku ambiri ya dziko lino pa nkhani ya zamalo amfumu ngone wawo yankhula bwino kwambiri achipungu
atalankhula adanena kuti ndifuna choyamba ndinene chisawawa chimene chili kunduna wanga ndi nduna zochepa zimene zimabwera because anthu ena amaona ngati ukayankhula choncho ndikuti iweyonso ndi pati ya chisawawa koma kuzindikira kuti pali cholakwika ndi pamene umayamba kukonza sungakonze pamene usakudziwa kuti chalakwika ndi chani. So he admitted kuti kuli mavuto akulu, kuli ziphuphu pa dziko lino lili ndi malamulo akuno even imene umapezera malo munthu pa zinthu zimene ukhoza kutola ukamayenda ati male chakuti malo sungati male. Ndikukumbuka kuti kulilongo kunali kumalo kwina kwake amati kundatola chifukwa ankatola malo kuti andatola mpaka nachitako zina kundatola munthu sungatole malo ena aliwonse amakhala kuti ali either m'manja mwa mafumu kapena amati customary land kapena atimati private land. Now iwo amanena kuti izi zimachitika kwambiri pamene tikusintha maboma. Tikamasintha boma kuchoka boma lopita anyamata azipani amayamba kulanda malo kukhapa anthu zikwanje kutenga minda ya anthu nkumagulitsana. So he was saying no, we cannot continue on that route. We need to come back akulu and make sure kuti malamulo okhuza malo akulemekezedwa tipasane malo mo yenera mmene malo amene akukhalira. Ndipo aliyense amene akudziwa kuti ali ni malo amene si yake adagulisa malo amene yakuzati si yake abweze okha masiku 14 amene wawa. Kudusa pamene popo lamulo ligwira ntchito lisaka wina aliyense ndeti da challenge kwafusa kuti kwa mudziwa kuti anthu amene ali ni malowa ndi anthu wa mayina awo even andale anzanu komanso anthu andalama zawo powerful people anthu ali ni ndalama ndani akuti iwo as long as munthu amene simuthalika ifa iwo amaopa ali big man mmalamu nomwe ndi amuthalika okha. As long as munthu yo simuthalika is gonna go after wina aliyense amene akudziwa kuti malo adabisa machinyengo. And apempha Malawi amene tikudziwa malo ena azinyengo zidachitika ndi malo osiyanasiyana kuti tikanene kunduna wawo kuncholinga choti tikonze. Sitinganene kuti ife ndife Malawi tumasokhala ni malo ambiri abwino prime land yabwino yambiri ili ndanzathu obwera zimatheka bwanji kuti Malawi sitibe malo kuti tizikhala nazo zinyumba zoberekana mphepete mwa misewu. So those are some of the issues kuti ngati dziko tinakamaganiza kuti tizingopushana akati pamene ayambira banda kuchireka basi. Inu simafuna kukhala ndi nyumba malo kuti akuti kuno adatenga kale anthu ena ake adatenga bwanji chinachitika ndi chani. Tikufuna kukonza zinthu ngati zimenezi to make sure kuti any dziko azikhala ndi access to their land as well. Chifukwa mutati mulowe mtaunimu mu highway mukhozati kuyenda kuchokera kukafika mpaka Mulimbi osapeza Malawi wakhungula kuda wamanga nyumba zoberekana. Wamanga nyumba zoberekana. True. Ngakhale CBD. Ngakhale CBD Central Business System simene okhala choncho. Malawi if I'm not mistaken ndi Malawi mwina mmodzi. Yes. Mmodzi ulawire. Mukhoza kupeza una ajina mpasa aja. Mpasa mwina ndicha. Chimwe kulaya mpasa. Koma ina ni mabanki ndi anzathu. Amwenye. Yes. Amwenye tisabise. Amwapeza kwanja amwenye malo ndiko mwe. Ife umalephera. Inu ine awasitingasonkherane gula malo kumanga ndithu nyumba yathu yokwera uche. Kumano mutakuona kuti malamulo amalo amapezeka kuti kuchitika ziphuphu kwambiri iwaja ali ndi ndalama ndi madambo momwe alwa ndi madambo momwe. Yes atenga ndi madambo momwe kuti nanga madzai atikali makuta ngapeza maoni mbembamo ati bala musantauni mwezona 20 years from now they'll take off. No listen afu kunanga pazimene chilungamo kuti for example kuti mu CBD chifukwa apita ku Kenya. Yes. Ukhoza kuloza kuti ichi cha Kenya ichi cha Kenya all over South Africa pomwe kwathu kuno ndi kuchokera ku Blantyre ukafika Mulimbi opanda ya Malawi imodzi. Ife sitimalimbikira kuti tingamange koma mutakuona chinyengo chimene chimachitika chomvesa chisoni nchonena kuti amene amakhala behind it amakhala nsama Malawi anzathu andi amathanthawizina enawa kumalandira ndalama si onse koma enawa amakhala kulandira ndithu ndalama kuchokera kwa anzathuwa ndalama ndithu za chinyengo enawa akhala kumalandira ndalama kumbuyo. And it's very sad ndinene kuti si onse amene anamenga mphepete mwanse mwa highway amene anapeza malo mwajira imeneyo. Olo kuchigumulaso kuchiyambaso overhaul. He said you need to shake that thing because kula anthu ena ake ino muzitene yochi iwo they will beat the system, they know the system. So pempho kwa Malawi anzathu pempho kwa tonse tentigwirane manja zikoli lizikomera wina aliyense popanga zinthu zolondola tikamagona tizigona tikumaona kuti ine tikupanga zinthu zolondola koma ngati uli mbali ya amene umapangisa kuti dziko lathu lino lisatukuke ndeso kalozizikhala muli malo mdziko muno anthu ake sakhala muno
andi palibepo china chitikapo anangosunga malo zimamanena kuti sizingatheke sunga mangosunga munthu malo opanda development malamulo amala manena kuti ukatenga malo aja pakadusa nthawi yakuti pakhale chitukuko angoke anyezi ku UK ku Dubai uko osamanga anangokula kuno nduko yes kodi olokukula ako sizingalene kuti amalire ndi apo yes you know so zonsezo nimene ndikunena kuti tonse tigwirane manja amene ananenera ngoni wawo kuti after 14 days if atula nkhani tsatire kuti patadusa 14 days chachitika ndi chani chifukwa kulankhula nkosavuta koma kuchitako tiwathandize iwo andanzawo sewo anali kumene kuti akunduna ali ndi ana yes ali ndi zidzukulu adzidzifunsa kuti kodi ana angawa zidzukulu zangazi zidzapeza malo mdziko muno awa nthawi inake adandiuza pombuyomo kuti kudali munthu wina wake wamkuluso ku ministry of lands akakambaso nkhani yomwe kuti tifuna kuti tikonzenso pali anthu ena akali ndi zimalo zambirimbiri tifuna tipange na zimene zozo kulankhula ndi kosavuta koma kuzichitazo chifukwa chokuti anthu ena amene mukunenawo ndi anthu okuti ali ndi ndalama ali ndi mphamvu kupita kukagwedeza anthu amene ochifi pakuyenera kuti achipungu aziwe kuti aputa nkhondo yayikulu siyamasewera mfumu anthu ena akoza mapezeka kuti paipo pali ndambala ya big wina akamuimbira akoti what is chimwemwe trying to do can you slow him down please tell him to calm down inuyo mungapite ku South Africa 2 weeks nkugula malo azosatheka timapwekesa tundu olopa Mozambique momwe azosatheka kutsika ndege ndalama zanu zituli dziko lophweka kungeza malo ndi kunoko kuno timapwekesa kwambiri kungo onjezapo mulomo pa nkhani imene amanena nkhwenda vivi panali ndithu akuluakulu ena ku Minister of Lands pano anasuntha malinga ndi change of government amene ankafunisisa ndithu atakonza ziwiri zitatu moti mulilongwe pali malo angapo akuluakulu amene analandidwa ndithu from some powerful people amene amafunsidwa kuti kodi malo munapeza bwanji anthu ena alandidwa malo onena kuti anatenga nthawi even yakamuzo mulilongwe and that land has been reclaimed. What we are hoping is inu amene mwabwera musatengere kunena kuti izipota anapanga ndi boma linalija zabwino zimene anapanga nzani consolidate on it samakhale ngati ubwerera kumbuyo andi malo amene amachulawo anakula kuti amati kumene kucha tufuna tigawire kwa anthu apanga apply anchinaso choti akumbusa malaini chimenecho mukamapanga apply malo simayenera kulipira ndi ulere so if you are applying land ku Minister of Lands it's for free wina sakunamizeni kuti amwena mponyekera kake ndipo ngati muona munthu wina akuzani kuti mpereke ndalama chonde report that ndekungwa akumbusa mala chifaso ifeyo nthawi zina ndemeti mayambisa olo kuma passport kuchita apply basi maneno nthawi zina timayambisa ndi famala kwa timapita kumene kucha kungofika mu office basi ya nkhani yake fanta makula bwanji kuti fanta wandamba zingati fanta makula bwanji 1 million ngamwe fanta 5 ngwa nkhani ya chiwiri isikamaliza ine chimene ndikufuna ndi ku ministry eko kaya ndi ku council kaya kuti mwena makula mandoko maloko munthu sangangofika mdziko muno akuluakulu it's not on 2 weeks all even mwezi watenga malo kuno nduko yakuluakulu tizichita manyazi tili ndi ana tili ndi dzudzu kandi ni mafumu kaleni midzimu malo amene mukagulitsa mukundziwa munthu kuchokera kuti komanso munthu mungamangogulitsa malo just like that osokoneza ndi mafumu ujena popo anduna yona za maboma ang'ono kuti mafumu ena ndithu ineyo wina anandifotokozera kuti anakakumana ndi president anamuitana kuti akapanga advice pa nkhani ino khuzana ndi zamalo president akawawo adapita omwe wakumosadule ndo uno kumbuyo ali temu inaija ndama afotokozera kuti nkhani ya mafumu imenda bwanji ndama afotokozera kuti zimayenda motere nde munthu yamandifotokozera kunena kuti mafumu aja ndi anthu amodzi amene abweresa chipwirikiti pa nkhani ya malo ndiye timaona ngati kuti nthawi zina focus timazangokamba ku anthu andalewa akukapito himu timayewala awa kulitu mafumu oti amatha kugulisa malo kwa anthu awiri atatu amene kuli mafumu ndithu onena kuti bola yabibida bola akamwera mowa malo apita no mafumu you are not above the law tikamakamba nkhani yokonza ziko inunso mukhale mbali imodzi yokonza zikoli zilifo yoti munabadwa banja la chifumu ndiye mukhale ndi license
yokuti muononge dziko kodi tsopano nanga ufumu sindiye malo gogo chalo mesa timana ndi chalo chalo ndiye malo ngakhale munthu gogo opanda chalo chifukwa ena agulitsa ndipo anangosa nyumba ya uyu basi ndiye mukhaso gogo chalo so bali mulibe land so mafumu yes please tithandize boma take them on board pena mwina amakhala kuti mwina aphunziseso kuti land management land distribution imakhala bwanji because sometimes we just assume kuti mafumu nthawi yatithera yes koma tayamikire achipunguwa yes nduna chinyamata ayamba bwino akuyankhula zolondola ifanta zambiri atamona ati achinyamata amangobaza chibwana komano toni imene apanga pofunika olanda landani yes hot current kuti pofunika olanda landani munthu sungatole maloyi ndatola nkhani yachiwiri tikunena kuti tidaona akumangidwa achimwendo alichati chimwendo tinazaona akumangidwa vitumbiko hala tinazaona avitumbiko mumba I don't know where hala is coming from avitumbiko mumba tinazaona akumangidwa Jessica Bwira kazi nimeti mona kazi akuzoteka kazi inokondera kazi waine iru tawidide kusambea ndimeti mazaonano Ezekiel Chingoma naonso akutengedwaso na atatengedwa Chingoma MCB adachita msonkhano ndi atulankhani kumene amene akuti ife ngati MCB sitikudandaula kumangidwa ngati pali zofunika kuti tipite ku court tikayankhe ife tilokonzeka kuti tikayankhe koma zomamanga osanena kuti munthu apalamula chani zimenezo ndezi kuti desankhawa kodi zikuyenda bwanji zimenezi chonde tazinenani zimene munthu watani wamanga komanso chilungamo chizioneka osati kungokhala ngati chilipo chizioneka kuti chikuyenda bwino pamene munthu akuyenda kuti ayimbidwe malamulo amene kuti munthu akuyenda kuti akusungira at least 48 hours kenaka akuuze chimene wapalamula ngati palibe chimene chocho uzipita amadandaula zinthu ngati zimenezo kuti zimezi zikuyenda bwanji so timati tibwere tikambirane kuti kodi MCB azimene akuyankhulazo is it making sense kodi nkhani zomangana zikuyenda bwanji kodi ndi nkhani Zandale kodi anthu anapalamula milandu kodi zizathaliti kodi imakhala zobwezerana zikukhala bwanji ndi nkhani yathu yachiwiri afumu nkhani zomangana nimadabwa kuti kati timaziyendesa bwanji dziko muno wina lawyer amanena kuti kaswiro za milandu amanena kuti amene kumangana kuti nkuvomerezeka ngati pali zifukwa zoyenera koma ifeyo pa ntchito yathu mukamakafika pakuti munthu mukamumange mmayenera kuti mufufuze nkhani zonse amati docket ndi kuti mwayika timaumboni tonse ma witness kandi cha zonse mwaziyala bwinobwino ndiye mmalimba mtima nkumati nkhani oti walatakuuzani kuti olo mmawa kuli court inu mukayima mukapanga motere koma chimene chimavuta kunoko nchonera kuti nthawi zina timatha kuthamangira kukamanga munthu mwina docket iyo tisanayimalize ayi nde munthu mukunsunga nde mukuti sono muyambepo sono kufufuza sizimakhala bwino chifukwa olo mutakhala kuti munthuyo ali ndi mlandu womveka koma optics kuti maonekedwe sizimaoneka bwino zimaoneka ngati kuti mungofuna kungomulanga munthuyo ndiye ifeyo chimene tingapemphe ndichonera kuti aboma sitili pano kukulesani kumanga ndipo aliyense amene anaphwanya malamulo a dziko lino ndi pali umboni wogwirika ameneyo akayankhe ndipo zitithandizira kukonza dzikoli amene akayankhe koma ngati mudzozonena kuti you're not ready it's better to wait ine ndikugwizana nanu nonsenu mmene muyankhulira koma ndimafuna ndinene kuti I listen to Honorable Kabwira chabwino akuthamawo kwambiri adayankhula zinthu zina zimene ine ndimati fawolo ku MCP komweko akutsutsana enaso anamba kuti akutsutsana nawo iye anthu amalawi akudandaula mdziko muno tisaiwale and I want to put this on record tisaiwale kuti umapita mmamawa kukatenga quotation ya katundu 10 koloko ogulitsa katundu nkukuza kuti quotation ndikupatsani I cannot assure you kuti mudzagulanso mawa because zinthu zimasintha kupita 10 koloko ukapeza mtengo wina kupita 2 koloko ukapeza mtengo wina kupita mawa ukapeza kuti quotation jakuyikana kuti ayi zinthu zatani zadu so ngakhale kuti pesi singakhale mmene aliyense akufunira koma ndimaona ngati kunena kuti zinthu zina zikuyenda bwino ndiye asanene kuti amalawi akulira kuti utsogoleri ndimafuna ndinene pamenepo I think she was not being
fair poti pali nkhani yokhudza ndi mitengo Yeah. mwina amene tifikapo tingokamba pomwepa chabwino ayi ine kwambali yanga kungomalisa nkhani yomangananga naye ndionena kuti inu amene muli mboma mwina zimene zikuchitika zizikhala chisanzo kwa inu kunena kuti try as much as possible mukamapanga zinthu zanu to live above board chifukwa siku lina mbenderazi amachosa mabodyguard amene amakuzungulirani amachosedwa ndipo mmakayankha nokha milandu so kuyankhula kumeneku ndikwa wina aliyense wandale including amene ali ku TPP amene ali maudindo panopo tikuti tread carefully mu zinthu zanu mukamachita chifukwa taona anthu kuti amatha kumayankhula choncho koma mndende mucha kapena mkastode mucha amakalowa nawo umakhala wekha you are there with the cold night ndi umakhala wekha ndiye tichenjeze kumbali inanso ya awawa aku MCP musabakire anthu amene anachita zolakwika. That's right, yeah. That's being fair. Anthu amene anachita zolakwika ngapena nena kuyamba pachi let them akayankhe milandu yawo. Inunso ku TPP musakhale overzealous pankhani yomangana. Chifukwa nthawi zina zimatha kupanga ni derail development. Zimatha kutenga nyonga zokuti munakatha kugwirisa ntchito kuti mpage zinthu zaphindu basi mumangozungulira nkhani zomangana. So be careful and maso mwa anthu nthawi zina sizimaoneka bwino zimaoneka ngati kuti all you are doing mungofuna kupanga zimenezi. I think ndiyankhule motero ankhenda biwi munthu amene anapalamula mlandu amayenera ayankhe mlandu wakewo and chimodzi mwa njira zimene amasankha zimakhala kufuna kuyankha mlandu amatha kutenga apolisi abwana takumangani chifukwa tikufuna muyankhe mlandu wakuti ngati munthu anapalamula mlandu akuyenera ayankhe mlandu wake full stop. Chachiwiri chimene ndikhoza kunena ineyo ndichonera kuti pamene mukupanga chinthu nkumaziwa kuti chinthu ichichi tikupanga cholinga chokuti timupweteke wina tizikumbukira kuti amene apwetekedwe lero adaliso ndi mphamvu zimene zathera zimene muli nazo and ngati pali anthu amene akuyenera kukhala kuti akuchimvesesa bwino ichichi nda DPP chifukwa DPP adalowa atuluka alowanso MCP samaziwa kuti kodi ukatuka boma zimakhala bwanji ndi ababa pachitumbu kati mata akuvifyonda akuvifyonda it's a bad way I withdraw sika bwino si withdraw bwino koma akupeka bwino akuvifyonda nalijosa akuzimina nalijosa komano a DPP ndikhulupira pano pakutha kumvesesa kuti imazakhapo nthawi makhani mphamvu chifukwa iwo atakhani mphamvu nkutheka kuti adachita zinthu zina zake zokuti panopa amazaona ati anzawo MCP atabwera amabwezerana so izi zomakhala ngati tikufuna mabwezerana kodi atazathese ndi ndani because wina akakwena kuzathesa kuti ngati pali mulandu chief nobody should come here and defend munthu amene adalakwitsa awene ayankhe chifukwa choti sumakhala above the law chifukwa ndiwe nduna. Can you imagine nkhani ina imene yachitika sabata ino anthu awamanga akuti anthu anatulutsa ndalama 58 billion kwacha 58 billion kwacha mkugawana ku green belt zina mpaka kupita ku chipani ndi akamanga anthu atero tinokuti pamene pali ndale. Yeah, that's why we need nkhani zokuti zizitha. Okay. Chifukwa chimene chimavuta mdziko muno ndikuti zolankhula zimakhala zambiri koma ngati nkhani sitimayiyamba kuyimaliza nkuona chilungamo chake chingakhala choncho zimangokhala ngati kuti anthu angokamba nkhani because aliyense amene apalamula mlandu amene akambirawa pamakhala docket afo mapepala okwanira munthu adapalamula mlandu tiyendese mlandu uja makhoti tithandizire makhoti tithandizireni tithane nawo tiutseke ndi anthu amaziwa kuti awa adapanga chifukwa otherwise zina zonsezo zimakhala kuti munthu angoganiziridwa pokhapokha khoti yazampeza tindo. That's why mutakuona ati pali milandu ina idayamba in 2014 idatha 2019 boma la sintha ina inangotha idayamba ina yatha 2020 tuzafika 25 padayamba ina yes so zimene zizi sizimapereka fungo labwino zimakhala chifukwa chake anthu amaona kuti kodi pali ndale chifukwa nkhani ya strat Banda anatenga phone agulisawa akugwirana pita ku court phone ndi imene anatenga Banda dagulisawa court sichedwa inu mukaba phone mlandu okuba phone 5 years 2 years imprisonment kapena mulipira chindapusa chakuti koma zinasi chonde
ine chimene ndikupempha ndicho kuti tisabakire munthu abadala kuisa ngati udali ndani umapanga zonzola lamulo limako umabisala pa chifukwa udali ndi mphamvu zachoka pano apolisi ajatu apolisi ajamaziwa ino pano mesa anthu akugwira zikwanje lerotu mesa fiti nkanena kuti azikwanje wanthu akwadziwa lero anthu akumangidwatu manaruya akaendesa anali mchikwanje wadali mchikwanje nthawi imeja zimavuta bwanji chifukwa chokuti padali anthu ena ake amphamvu amene amatani amabisa so mphamvu zijawanena zimachoka siku lina lake akakumanga twi umakakhala kowekha so ukamapanga zinthu zosokoneza in any government remember there's gonna be a day uzakhala wekha ndiye umapezeka kuti mwina chifukwa chokuti unakomedwa pala mlandu mwina 5 ndiye chipongwe chimapanga mayamba umozi kutenga uyambawo ukatuluka kubwesa wachiwiri wachita milandu yo ilipo to ali nayo koma kuti mama ngobwera pa folo pamakabe kantima kuti iwe meso unkazi thama lero tufuna tikuchose nthenga you can't rule out that but at the end of the day kodi pali milandu can we point kuti apa pali nkhani can somebody answer the charges mpaka na kumapeto kumpeza olakwa ndi kumangidwa that nobody should interfere in that nobody should interfere in that mwina pongo konza makambapo za 58 billion manena kuti anthu amene aja iti adakali pa stage ya alleged tinene amasanena but the fact is amangidwa yes amangidwa akwakaikira amasanena kuti munanena kuti tinaba ujene akaikiridwa kuti anasowesa ngama but my point was the arrest has been made yes I'm not saying that they are guilty I'm not sure no we are on the same page we're on the same page mwina poti munanena fa chanthawi kuti nkhani yetu tukuimaliza ine kuyankhula kwanga komaliza pa nkhani imene ndikongonena kuti Amalawi tikamakamba nkhani ya lamulo tisamaone nkhope the law does not respect a tribe, a face, a gender of a person or a profession bas ndipo inuyo amene muli mboma kapena muli kunja kwa boma as long as mukamaiona lamulo je tukipanga respect bas palibe nkhani sizoteso tizungulira dziko lino ndilosauka ndipo tili mavuto ambiri okuti akonzedwe chonde zofuna kupewa pewani chifukwa mukamakhala kuti mukumangidwa sopano ife nkukhala chete muzaona ngati kunena kuti takutulukani kapena sitikuthandizani koma ife ntchito yathu ndothandiza dziko ndipo wochimwira dziko akayankhe maremu Lucius Banda adayimba nyimbo kuti madolo alero amakhala makabe amawa izi mphamvu zimene timakhala nazozi nzobwereka basi what has happened kuti power has shifted amene anali makhumucha lero ali pa zero it should remind us kuti mphamvuzi nzobwereka and that reminder izipita kwa wina aliyense even amene ali mboma even amene ali mboma pano Ezekiel Chingoma adali anduna toona za polisi ndamene namasunga unyolo pano you see what is happening so this is not just to him we are not saying kuti ndolako metanene kunena kuti komano akatengedwa nda polisi omwewo amalankhula kuti bwana amabwera nyamataja kuza kutenga so yes so chimene tikunena ndicho kuti kuti amene anamalizira boma la MCP kukhala ujeni Minister of Homeland Security yes okay asinthana ndi kuti ndanza wabwera pano mkhito yes so izizi amfumu nafuna ndigwizane nanu mawana amene mwanena mphamvuzi amatipasa nda Malawi olotita yankhula mantundu wache panali anthu ena amanjanja ni mphamvu that's why ndikunena kuti DPP ndi a good example of being in power out of power now back in power I hope mwaphunzirapo zina zake that you're going to do differently meme munapangira poyamba pacha kuti ini an event kuti mwachokaso muzizachoka muli benkhawa ina iliyonse awadabwerawa mwina ndasa naziwo kuti zimakhala bwanji chifukwa alipo ena mu MCP amene mwantendere olata kugogoda wa polisi akasekula ndiwowo so sada yambani ndi munthu they do not abuse their power so nzotheka kukhala mboma MCP ko kulipo anthu ndithu amwati kuno bwino sada palamuli kanthu nde paliyenda amene ankafuna ankatitengera pa mgongo ene ndezimapezeka kuti zakusatira chimozimozi mulipo panonso doesn't stop here mphamvu zinzobwereka zisamaliza mandate ndi ya 5 years ikazapezeka kuti aichotsa ndio mava nyunyunyu
nkhani yakukwera kwa zinthu mudati muyikamba. Yes. Yeah. Nkhani yakukwera kwa zinthu ndiyambire ku mafamasi. 25 minutes. Yes, ndiyambire ku mafamasi. Alipo amalawi amene sali pa medical aid ayi. Sali pa mazimu kapena mauchenena aja amene anthu ma medical aid amene alipo anthu. Ndipo amakalipira ndalama zawo ku chipatala. Koma vuto ndonena kuti akapita zipatala zaboma mankhwala sikuti akumapezeka ambiri ayi. Ndi anthu akumapita mu mafamasi kapena amathawu kulembera kuti ya ubanda pitani kuti pitani ku famasi. Koma ukapita kumene kuja umakapeza kuti mitengo yake njokwera kwambiri. 100,000 mankhwala. Ndiye kumaona kuti kodi amalawi kodi sitithani matenda mankhwala ake adokotala atalemba koma munthuwe kukanika kuti ugule. Kodi chimene chikumavuta ku mafamasi nchani kuti mitengo ichite kukwera kwambiri choncho. Ndiye anthu akhala akudandaula ndithu. Wina anatipeza kunena kuti ineyo at least ndindikena kake kuti ndimakapeza. Koma I'm telling you, I'm buying my vitamins anga almost 100,000 wacha pamwezi kungogula ma vitamins. Imagine mene ndi salary ya munthu wina. Are you telling me kuti munthu amene yoyo longevity ya life yake kapena kuti moyo wake ungapita patali bwanji? Ndiye kupempha ndithu kwa iwo amene ali unduna wa za umoyo komanso ngati boma kuti ndibafuna kuti muoneke kumene kunkhani za mankhwalazi. Chifukwa a nation that is not healthy cannot develop. Kumbali yachiwiri ndi mbali ya katundu wina amene asali wa mankhwala. Pali katundu wina amene ukapita kunja tinaindiza tuina pompano anali ku John Konku. Anapita ku John komweko. Ndiye amati kupita ku John kuja ukaona mitengo ya zinthu. Ningopereka chisanzo. Mwansanga hope ndi chimakhala ngati chimbale cha mufuna ukula. Chimbale cha pa masiku ana maoveni kapena kuti makuka pamakhala chimakhala ngati choonekera nkati chimene chicha. Akuti hope cha 60 cm nzanga naona ndi ku South Africa pa 3,000 rands ku Johannesburg kumeneko. Ndiye akuti mutati mwasinthira pa rate ya ku banki imene ili pa 103 ndiye kuti chimene chochena kukhala pa 309,000. Koma mukatengera pa mtengo wa black market pa mtengo wa 240 chinthucho chimayenera kuti chizikhala somewhere around 720,000. Mwayikapo kamakapo kano 720,000. Koma atabwera kuno ku Malawi munthu wabwera kuno ku Malawi wachipeza chinthu chomwecho 1.3 million. No. Chinthu choti chikwena kukhala 309. Number 2. Ndiye tipite ndithu ku nkhani ya even coffee wathu yemweyi Jacob's coffee ino makonda kumwa tea ino ndi tea osati coffee kuma Jacob's coffee ndiya ku South Africa ku 199 rands imene ili 20,000 utakhala kuti wasinthira pa bank rate ndipo utakhala kuti wasinthira black market. Pa black market ndi kuti uzibwera penepo ndesana I think sana wengere kuno bwino koma kunoko you are buying at 47,000. Yeah? And then ndimalize ndi maconflex fanawa amakonda maconflex 84 rands imene li pa mtengo wa banki 8,754 ndipo pa mtengo wa black market 20,000 koma kunoko tugula 37,000. Zilipo ndi list nditu ya Itali ya zinthuzi funso nkumati kodi amalawi tinene kuti kusowa kwa forex komweku kapena now we are taking advantage of the situation ndikufuna kuti Solomon apanga panisha ntwena ndi timanena kuti pamenepo abomaso penapo tamaziona ni zinthuzi chifukwa tu anthu akamati moyo kulimba zinthu zake zimakhala ngatizi kulimba kwina timalimbisana tokha anthu ena wa business they have nothing to lose, they don't love this country. Ena wansa natoli ndobweraso zitsanzo zipalibe kabanga palibe wakumwa pano Yeah, sono mutati muoneka tundu wambiri apa pandu wakunja. Osati wanziko mombo. Mafuna kabanga kuti kabanga ushika waini kapena chani chiva ziligo simuna yika mbele panga. Pata palibe. Mwanzo wa baji. Chivas. Mwanzo wa baji. Andikumziwa. Mwanzo wa baji. Kuna ngasinzi nditema kamsho. Akibisho. Ayi kumati ne mwadwa ayi. Ndiye mwanzo wa baji. Nkhani sakale pa yine. Mayambisano ndimango futa kuti. Pana kuisiwa dzina. Kuli chivas. Mwanzo wa baji. China jancha. Mfuma ndipakene baro. Ndikuziziwa. China jancha. Ndene madako titsanzo zo.
palibe wamowa pano moda memo kana bwesa kuti mtengo ine ndikaudziwira kuti mmuchulauka Enock Chihana Enock Chihana amalisa ya mitengo okay, so I think ya mitengo itibe nthawi Enock Chihana yes, Enock Chihana adali mpalombeko nde kuphalombeko amakakhazikisa zozala mitengo nde kumeko idaphonya pene pachi idaphonya tizinena zoona mtima tikamabwera pano mwandabereka chisamu itaphonya kwa gangata tidabwera pano gangata yaphonya madam ataenda first vice president kuti calculator tukuphatikiza mafigures kwenda bwanja ngati mitengo kwenda bwanja tidati naso nda amayi ita ifurokoze ndi bwino sikuveka bwino iyi abaso Chihana idaphonya umusiku idaenda mwina make komano mwina timve kuti anati chani tati sewererani kuti kunanga simulandu wa munda umasewera umakamba pa munda kaka ngono kwambiri about 16 seconds kuyambirira yoyamba yes andu aja alikuwa kwa Mawu sopana aulima soya federeza soka wamana yes munaoneka munapita konza ne auje ndino na mondwe nanga ntha mafusa ndenda fotokozera na mondwe adabonya nsanga tikwenda titi kusele kumachitika zambiri so ana mondwe kumaona kuti ifeso kuti bwanji so adayankhula choncho ndika kanuswi kazime amayankhula atadadula kamene kaka kapena matanthauzira anthu kuti kuda kuti ndani amene akuna kuti pano ali kwawo ali kwa Mawu akulima soya ndi ndani so anthu akukanganirana kufuna kuklema kuti ndife so yachewa ikuchokera pati I don't know because I think mamamba kutanena kuti achewa sana nene mtundu wa munthu so ndai mafunso kuti anthu akuitenga kuti mene munthu umatha kunena kuti amene mukunena momo ndineyo so somebody has decided kuti akhale and samatero okay, if you ask me I don't think he said tribe ya munthu sana nene ananena kuti amene ajaina ajano ali kwa Mawu akulima soya tama na fertilizer kodi Mawu akuchokera pati anankula tu Mawu akuchokera pati ine mkandifusa yes ndikufusa Mawu akuchokera yamana as government atakhala kuti munthu nake anala kwa chotani you can't say kunena kuti utimana fertilizer chipa fertilizer ayo timakwisa ntchito ndama misonkho amasonkha wina aliyense so even utakhala kuti it was a joke I'll tell you it was a bad joke. I think I have a feeling kuti he realized kuti yes. And I want you to listen because we have a second clip. Yes. Can you play the second clip, please? Zomwe bwana anatumaso zomwe ndiyankhule chizungu. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is now my singular honor on behalf of His Excellency, the President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, to declare the 2025-2026 National Forestry Season officially launched. Sokana inu IMPC janjani mungotenga ko izanantuma zinazi zatu zachipani za maboma zinomo. I think Mawu malizirawo kuti zinazonza maboma zinazonzandale. It's an indication kuti sense inadzabwera kuti he realized it. Yes. Kuti pamene pajava Zimene okhajonjo. Komanso tinene kuti video itaipeza pa social media and we would like to appreciate it and wake a video imene. Yeah. Zofunikira kunena. Hayi ine mawango maliza ndomwe aja onena kuti atsogoleri let's be careful and komanso ifeyo anthufe ona tisama pangeso timati nthawi zina amati building a mountain out of a molehill. Kumudzi kwathu timati kukakamula. Amati building a mountain out of a molehill. Kuti kena kali kuonse kamene kalembedwa foyoti mwina muli ndi mkwiyo wina wake basi nkhani cha chonchi kuyikulisa. So let's be careful. Komanso ino andaleni yankhulani ndithu mumangirira. Tisamakonde kufuna kuti tione china chake cholakwika kena kachikala kuyo makakambira kuti andineyo amene akundinena, you know.
much as I know kuti he has to be sensitive, and I know him as a very sensitive guy, I must say. I remember kandi 2 Sundays ago tinkaya mikira kuti he's even sensitive ndi ndalama zimene amafuna kusakaza kamaenda ndiye anthu amene akwenda nawo. He's one of amene ndikuziwa ma vice president adayitanisa bill kuti ndikaenda zimachita cost ndalama zingati to understand. So and one thing is kuti maya also ndo tamachoka ukasungu for him kunyoza jewa. I don't think kuti tione chocho. However, pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Dziko kwambiri.